Tini horni koktoma poreo ang kasang ti prasa tini ni koktoma bubak rokongka. Dal bidal thangkrung mothani adong tei chajak nairok IPF ti moto hapaika. Tabo koktoma sukruboi. Tini hatai kotor bai kalaima hai BJP bai CPIM motha bai kalaika koktoma tei saimanjakha thok hatai ni chakhumaga to BJP tei CPIM motha yakarei bara thamsidok nokhungni khorok thamsai thamra IPF ti motha hapaika o pandao kwtal hapainai rokno lamsokka borom ganang mantri Meba Kumar Jomatia Mongol Dev Burma tei bwrwi mothani borom ganang jig Sindhu Kona Jomatia norok nai tongo thok hatai hayakeba teliamurani o mampli. Tabuk kisa lengna grama norok nai tongo tibra sakok kokborok o channel no norok like tei subscribe khlaidi tei bell icon press khlaidi kotal koktoma manna दोस्तों साथियों हम चले दे चले अपना दिल अपनी जान ताकि जीता रहे अपना हिंदुस्तान Tewaisa koktoma o phirogi phaio yango tei kaisa phasing Shanti Bazar ni drop gate hati o Sisukun nukhungni khorok rasidok IPF ti motha hapaika o pandao kwtal hapainai rokno lamsokka hapangni borom ganang mantri NC Dev Burma MLA Biswaketu Dev Burma tei Suklacharan Noatia akosong norok tabuk oboni mampli nai tongo. Tini horni koktoma orono paika khulumka joton